Saa sya vilingi wa maũvoo. Nĩkwatya nĩwatinda nesa mũno mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Nĩsyavika saa 3:30, nĩ saa sya kũmanyĩthya. Nĩtawa Stephen Mwema, twĩ na Teresia Mwende, nũmwene nũkũnenga maũvoo kwa nzĩa meko. Maũvoo nĩ maingĩ, aa nĩ amwe ma ala tũmanengete ũito. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Spika wa Kitui Kevin Kinengo easya ve ma MCA matũmĩtwe nĩ Kalonzo Musyoka kũnyamasya ũtongoi wake, ĩndĩ ndethingithĩka. Mũnini wa Mũsumbĩ Rigathi Gachagua kũkũlya atongoi kĩsũanĩ kũkwatĩanĩa kũkita ũtũmĩi wa ndawa sya kũmila. Silikalĩ nene na sya kaunti kwendekana kũkwatĩanĩa kũthũima na kũthĩnĩkĩa ũwau wa metho. Na ĩla ngalĩ ya Maadili Schools ĩnavalũkile yoaa amanyĩw'a atatũ na kũũmĩsya ana nĩyaĩkĩĩthw'a nĩnaatĩĩe mĩao ya lelũnĩ. Vilingi wa maũvoo. Kalivu mũno mũsyaĩĩsya, tũkũmanyĩthye na twambĩĩsya na maũvoo ala mamina ũkitĩka oyu. Nĩ maũvoo ma mbanga ya lelũ ĩla ĩkonetye matatũ ya Faith Safaris, ĩla yakwata mbanga nene ya lelũ, ĩla yeekĩka lelũnĩ wa Masakũ kũthi Kitui kĩtheeonĩ kya Katangi, vala andũ kauta matiwe nĩ thayũ na andũ angĩ maendee na makwata maũmĩsye manene. Na ĩndĩ maũvoo asu nĩtũendee kũmaatĩĩa na nĩtũkwĩthĩa tũyũnengeleelya ũndũ maendee na kũkitĩka. Na ĩndĩ minista wa ũiiti kauntinĩ ya Masakũ, Doctor Yumbya, nĩweethĩwa aineena na ũneeni wake, ĩla tũkwĩthĩwa tũyũkwatany'a, tũkwĩthĩwa tũyũkũnengeleelya, na ĩndĩ nĩ kũmendea kũvoa mĩtũkĩ ala makwata maũmĩsye na mathyũmũe na mũuo ala mamina kũtiwa, na ĩndĩ pole kwa ala mamina kwasya andũ moo nthĩnĩ wa mbanga ĩsu nthũku ya lelũ. Twĩsonga na mbee, tũsisye maũvoo makonetye ũteti, vala spika wa mbunge ya kaunti ya Kitui, Kevin Katisya Kinengo, ũkwasya kana ve ma MCA kauta kuma kyamanĩ kya Wiper matũmĩtwe nĩ mũtongoi wa kyama kĩĩ kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, kũnyamasya ũtongoi wake ta spika wa mbunge ya kaunti ya Kitui, vala ũkwasya maũndũ asu mayĩsa kũmũthingithya. Ĩngĩ, easya kana ma MCA kauta ala mekwenda ivĩla nthĩnĩ wa mbunge ĩsu mayĩkwenda kũmũthũkũma mwene nthĩ, ĩndĩ nĩ kwondũ wa ngendi kana nũndũ kana wendi woo mbene. Na ĩndĩ Lina Mũsangi no kũtũnengelelya ngewa ĩsu. Ũtongoinĩ ũla ũnanengiwe wa kĩvĩla kya spika. Spika wa kaunti ĩĩ ya Kitui Kevin Kinengo nĩwĩtye mboya kuma kwĩ atongoi ma makanisa kĩvathũkany'o, ũndũ ũmwe na ala ma mbaĩ ya mũĩkĩĩo no kenda kũendeea kũthũkũma ta spika wa mbunge ya kaunti ĩĩ ya Kitui. Na mavangĩte kũmbũa, mavangĩte kũmbumya kĩvĩlanĩ, na inyuĩ ngũmũkũlya mwĩmboe. Mendie mekala nzama syoo vala Kyuso, na kũla kũngĩ manzĩa kũmbangĩĩa kũmbũa. Kĩla kĩngĩ mavangie 2023, twakũna kaũ mwaka wathela. Mwaka wa 2024 kwanzĩa, manzĩe kaũ ũngĩ. Nyie ngũmatavya nĩ vaa mũsyĩ kana ve kĩndũ ngũmakĩa. Mete kaũ, mwĩvo mũmboe. So mbaitũ nyie ngũmũkũlya kwĩsa kwĩthĩa nĩna vinya mwingĩ mũno, nĩna wĩa mwingĩ mũno wa kũvũwa nĩ kĩama kyakwa kya Wiper. Na kĩndũ kĩu kĩũmbĩkĩthya mũyo. Nakwa nangĩe Kericho, ngwĩw'a ĩ, Kitui ĩ, mena thĩna, ĩmakwĩmbichi Kinengo ĩ, ĩmakwĩkania ata ĩ? Mũmbelewa, nĩmũkwona thĩna ũndũ kwitũ syĩlyĩ. Mwona mũndũ ũkumĩla mwaĩle ũ support each other. Support! Kinengo nũkũweta ta ve nguthu ya amwe ma amemba ma mbunge ĩĩ ala masakũĩtwe kana kwolotwa nĩ kyama kya Wiper ungu wa mwolooto wa mũtongoi wa kyama kĩĩ Stephen Kalonzo Musyoka, ta maendee na ũtambaĩkya na kũvĩngĩĩsa ũthũkũmi wake mbungenĩ ĩĩ, ũweta kana kĩthito kyoo kĩisya matunda. Ngwasya kana kĩama kya Wiper kĩna MCA 25. Ngaamũa no mo ngũthũkũma namo me moka, namo angĩ me 35 makwamũa kũndĩla nakwa, me mbũa mamina ĩ. So no nzũkũmaa na ma MCA monthe me 60. Lakini kĩla ngũvũwa nĩ ma MCA ma Wiper, na vandala makaanw'e, ngwanzĩa pia kũvũwa na atongoi ma Wiper, nyie ndikua mũyo. Menda kũndũngie, mendũngie, kwĩsa kwĩtha syama nĩ mbingĩ. Lakini nakwa nũkĩtĩa nĩ vu nthĩnĩ kĩamanĩ kya Wiper, ve mũndũ andũngia. Kwĩtha kĩama kĩĩ kitũ kya Wiper tũkĩũkĩtĩe myaka mbingĩ, nĩthĩe nĩ PA wa Mheshimiwa Kalonzo, party leader witũ, na ngatembea naye Kenya ngima. Twatembea kĩla vandũ vonthe, tũmũsiasĩa, na angĩ moo manokie oyu, na moko yu makwasya nĩmo maseo mũno kũte Kinengo. So nyie kwĩtha nĩ vaa mũsyĩ mbaitũ, nĩngũmũkũlya mwĩmboe. Mandũngie mũno nĩngũthi. Ĩndĩ kwoou nũkitĩa vu nzĩnĩ, na ve mũndũ endelemya, mũndũ enda kwosa ũtongoi, na atũmĩe nzĩa ila syaĩle. O ta ũu nũkũweta amemba aa mea moo ta ũkwata ivĩla sya ĩũlũ nthĩnĩ wa kyama kĩĩ, othingĩlĩĩla kana kĩthito kyoo ti kya kũmathũkũma ene nthĩ, ĩndĩ nĩ kya mawendi moo ene. Kwĩ andũ makwona Kĩnengo atw'ĩkie speaker, makwona Kĩnengo nũkũtw'ĩka MP, nũkũtw'ĩka senator, nũkũtw'ĩka ngavana, makwanzĩa ũkĩa. Atu matw'ĩkie ma MP to syana sya andũ ĩ? Na asu matw'ĩkie ma senator to syana sya andũ ĩ? Kwĩ andũ manzĩie kũzingira, makwenda kũmbũa, makwenda kũmbita, membĩkĩe ĩkanda. Nakwa me ndonya. Nĩkwĩtha nyie naĩwe na thĩna, na nĩnĩsĩ thĩna, twĩkĩlĩte vaa nenyu. Ve thĩna ndesĩ. O ĩngĩ nĩwathingĩlĩĩla kana nde na vata wa kũlea kũatĩĩa mwolooto wa kyama maũndũ makonetye kũtangaasa kũsenzya ũtongoi wa mbunge ĩĩ, kwa kĩla ũkũweta nĩ walany'o wĩ kotinĩ na vala mwolooto waumiswe kana ũtongoi wa mbunge ĩĩ waĩle kwĩkala ũndũ ũilyĩ. Oweta akeka ũte na mwamũlo ũũ wa koti, no eyĩthĩĩle kolokolonĩ. Nĩ mwemba wa Wiper. Kĩama kitũ kya Wiper kĩongosea. Na ti ũseo kĩongosea, ĩkwĩsa kwĩthĩa nĩ mwana ta ala angĩ. Ĩtha nĩ mheshimiwa wa Kyuso Katonyi, nĩ wa Wiper. No mwana o takwa, nĩ wa Wiper. Na kĩla ngũvũa kwa andũ nĩ mathikonĩ, vano, Mũgũsi, tũthikase wa Kĩnyũngũ, wesa kwĩthĩa ma MCA ala manee vau, ala makwĩfany'a mo support kĩama kya Wiper, masya Kĩnengo nĩ mũthũku, ndakwĩka ũndũ kĩama kĩkwenda, na ovenee kwani kotinĩ. Kweli, ngakĩũka court order ĩ, na ngoovwa vaa, ngatwawa vala Waita ĩ, wĩthĩa makuwa mũyo. Spika ũũ, na ũla nĩ ũmwe katĩ wa maspika ala mena myaka mĩnini vaa nthĩ ya Kenya, nĩwaumbũla kana ũtongoi wa kĩama kĩĩ kya Wiper ta ũendee na ũsukumĩa amwe ma nyũmba ya mũtongoi wa kyama kĩĩ kya Wiper kũlika ũtongoinĩ wa mbunge ĩĩ. Na kĩama kya Wiper nĩ kĩama kya Ũkamba, lakini kusema ũla ũkweli, kĩama kitũ nĩkyanzĩie kũvũa syana imwe. Ĩkwĩsa kwĩthĩa kyanzĩie kwendekethya syana imwe na kĩũme na syana ila ingĩ. Ma MCA ma Wiper me 25, ma MCA 12. Asu nĩmengwataa kw'oko yana kwovayana. Kwĩ angĩ 13 me na kaũ, na kaũ woo masya nĩngũvũthya kĩama. No kũvũthya kĩama kwoo, manendie vala menda kumya ũla ũtongoi ũneĩ vo. Kũripoti Vilingi wa Maũvoo kuma kauntinĩ ya Kitui nĩ Lina Mũsangi. Mũnini wa Mũsumbĩ Rigathi Gachagua nĩwakũlya ndongoi kauntinĩ ya Kĩsũanĩ kũeka, kana kauntinĩ sya Kĩsũanĩ kũeka kũkilĩĩlya maũndũ ma ũtũmĩi wa ndawa sya kũmila na ũkwatĩanĩa na maovisa ma ũsesei kũkitana nasyo nĩ kana kũsiĩĩa vanene kwa mũika nthĩnĩ wa ũtũmĩi wa ndawa ii. Aineenea mũsyĩnĩ wa Mombasa nthĩnĩ wa kĩkalo kya kũneenanĩsya ndawa sya kũmila nĩwamenda maovisa ma ũsesei o namo kwĩthĩwa mũsitalĩnĩ wa mbee na kũeka kũkĩa kũtĩsw'a nĩ imwe sya ndongoi kũlekya esilĩlw'a ma ndawa ii. Angelina Muse nũkũtũelesya. Mũnini wa President Rigathi Gachagua nĩwasitũla mũtĩ ndongoi sya kĩũteti ĩlembetanĩ ya Kĩsũanĩ kwa kũkilĩlya thĩna wa ndawa sya kũmila na ũla wĩthĩĩtwe wĩ thĩna mũnene ĩlembetanĩ yĩĩ. I want to be very candid kwa sababu mimi ni mtu ya kusema ukweli. Na mimi kama mnaogopa hao drug barons, mimi siwaogopi. Hata huyu profesa wangu hawaogopi. Hata huyu IG hawaogopi. Hatusikii nyinyi. We don't hear you. Why don't you help us in oversighting our security agencies and tell us where there is a gap? Mkinyamaza, tutajuaje pahali iko shida? So I'm calling upon leaders from today, tafadhalini, mtuambie ile maneno tumekubaliana hapa na maofisa ya serikali kama inafanyika, kama shida inapungua ama inaongezeka. Rigathi nũkũweta kana ve na vata wa ndongoi kũkwatĩanĩa na maovisaa ma volisi na mĩvĩa ĩla yaĩlĩte nĩ kana kũkitana na ndawa ii na ila itumĩte amũika aingĩ mavikĩĩa kwa na angĩ kũtiwa nĩ thayũ. Aweta kana silikalĩ ndĩtĩkĩlana na kĩĩ o na vanini. Kama vile mnaongeaga mambo ya mashamba, the squatter problem, because hiyo mnazungumza sana na tunamsikia, and we are addressing it because you talk about it. Muongee mambo ya mihadarati with the same passion, with the same commitment, so that we know where the problem is, tusaidie. Kavindanĩ kau, Inspector General wa volisi Japheth Koome nĩwamũnenga mĩthenya 4 komanda wa volisi kauntinĩ sya kĩsũanĩ kwĩkĩa mbĩnĩ atanĩthya ma ndawa ii sya kũmila, ĩtina wake kwĩthĩwa ethĩĩtwe aimũnenga itumi kana amekĩa mbĩnĩ atanĩthya ma ndawa ii sya kũmila, nĩwĩthĩĩtwe aikũnĩwa simũ kuma ĩũlũ na kũtĩswa nĩ kana avikĩĩe kũmalekya. Koome aiweta kana ndevikĩĩa kwĩtĩkĩlana na kĩĩ. For a long time, he has not arrested any drug baron. He has not arrested. I'm here on duty for about 4 days. We must get a baron within those 4 days. It's a matter, we have no option. We have no option. Your Excellency, Keti, nikiongea naye ananiambia anapigiwa simu. Sasa mimi namuuliza, mimi hakuna siku tangu niingie kwa ofisi, hakuna siku waziri wangu profesa, hakuna siku deputy president, hakuna siku president amenipigia simu kuniambia usishike huyu, aachilia huyu. Sasa nani anakupigia simu? What you are saying, those drug barons ni kushikwa na kutupwa nyuma ya Land Cruiser, not Subaru anymore. Ĩtina wa ũneeni wa Koome, mũnini wa President Rigathi Gachagua nĩwaweta kana vena vata wa maovisaa ma ũseseei kũthũkũma wĩa woo ũndũ vaĩlĩte. Aweta kana vaiĩ na mwanya wa matĩsya nthĩnĩ wa serikali ya Kenya Kwanza. Hiyo maneno ya watu kupigia watu masimu ati madawa iendelee ya kulevya, ati mtu aachiliwe. So, Bwana Regional CIO, we have a conversation with you. We would like to know, vile IG amesema ati unasema hushiki watu, ati umepigiwa simu. I want to confirm that President William Ruto cannot make such a call. He cannot. If William Ruto is to make any call, ni kuuliza kwa nini hii watu hawakamatwi. Kavindanĩ kau, minista wa ũseseei wa nthĩnĩ, Profesa Kithure Kindiki, nĩwaweta kana maovisaa ala matekũanĩsya ũthũkũmi woo kwĩ mwene nthĩ ũndũ vaĩlĩte nthĩnĩ wa nzikayo sya kũkitana na ndawa ii sya kũmila nĩmakũvikĩĩa kwoswa matambya ala maĩlĩte vandũ va kũthamĩĩswa isionĩ ingĩ. We are going to change the country's transfer policy. Any official in the law enforcement and public service space who, through action or inaction, contributes to the death of Kenyans, through negligence, they allow dangerous criminals, organized criminals, including drug barons, to have their way to access the public. That officer will not be transferred, as you've said, Your Excellency, elsewhere, because every inch of our territory requires efficient services and the protection of its national security organs. So, you mess up in your area of jurisdiction, we will see what to do with you. Ũu woka kavindanĩ kala vethĩwa na ĩkomano ya kũneenanĩsya ndawa sya kũmila na ila yetete vamwe ndongoi ĩlembetanĩ ya kĩsũanĩ na mũvĩa wa kũkitana na ndawa ii wa NACADA na mĩvĩa ĩngĩ vala ndongoi syathana kũkwatĩanĩa nĩ kana kũminana na ndawa ii sya kũmila. Ngĩlivotea vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Musee. Silikalĩ sya mũtiũko vamwe na ila nene nĩsyendeka kũendeea kũkwatana na makundi ma ene kũthũima mathĩna ma maũwau isionĩ sya ndũanĩ. Ũũ nĩ kwĩanana na Samuel Ndeti, ũla watetheanĩsya na ikundi ĩte ya silikalĩ kũiita na kũthima awau mbee wa 400 ala methĩĩtwe na maũwau ma metho isionĩ sya Matũngũlũnĩ kauntinĩ ya Masakũ. Ndeti aweta kana ve waĩlu mũnene silikalĩ ĩkalika ona masukulunĩ kũiita mũika nĩkwĩthĩwa awau kana ũwau wa metho nĩwongelekete na ene nthĩ matũmĩaa ngalama nene kũiitwa na kumanwa na ũkya makekala na mathĩna ma metho. Boniface Mũtĩsya nũkũtũelesya. Kwĩanana na Ndeti nĩ kana maũwau maingĩ ma metho nĩmethĩawa na ngalama nene ene nthĩ kũmaiitya, na maũwau ala maumanawa na mathĩna kĩvathũkany'o na ene nthĩ kũkwama mĩsyĩnĩ mate na mbesa sya ũmaiitya. Metho me mĩthemba mingĩ ala methaa mawaĩte. Kwĩ andũ ũwau wĩtawa wa nzei, kwĩ wĩtawa ũngĩ wĩtawa wa allergy, na maũngĩ maingĩ ma metho. Kwĩ andũ methaa me ma short sighted na long sighted. Asu onthe no maũwau ma metho. Na mũno mũno hospital wa Lions nũtethasya, nũndũ nĩwĩthaa ũsponsiĩte andũ ala methĩawa na ũwau wa nzei, ũla nĩw'o ũwau ũla wĩ mbesa mbingĩ vyũ kũiitwa. asa vaa nthĩ ĩno itũ ya Kenya. Kwoou Lions nĩmoosie mwanya moona mathĩna ma Akenya na moose ĩvuso yu kũtetheesya andũ asu. Kwoou ũwau wa nzeei kana cataract, Lions ya ũthima metho yĩthĩwe na ũwau ũsu wa nzeei, nĩmaũkuaa vala ve camp, makaũtwaa Ilovi, makakũĩvĩa ngalĩ. Aingĩ ma ene nthĩ ala meyumĩlĩtye kũkwata ũiiti maweta kana nĩmakwamaa mĩsyĩnĩ yoo ĩla mate na metho mekwona nesa, na maũndũ moo maingĩ kũkwama na kwĩthwa matatonya kwĩka ũndũ o na ũmwe. Nĩ na nzeei nene, noonaa mota yĩ na mataa atano, na ĩla naendie neekwa operation ya metho, nambie kwĩkwa yĩmwe. Nambĩlĩĩlya kwona maũndũ mambĩlĩĩlya ũchenji, nasyoka naatĩĩwa yĩ yĩngĩ yaseũvw'a. Mũnene kwa onthe ala mawaa metho, ala me na thĩna wa metho, nũndũ ũwau wa metho nĩw'o namba one kwa mũndũ. Nũndũ metho mamina kũwaa, mũndũ ũsu ethĩawa e thĩnanĩ mũnene, nũndũ nde kĩndũ ũtonya kwona, o na kwĩkala nthĩ kwake kwĩthĩawa thĩna. Nũndũ ngao ĩla nene ya kũtwaa mũndũ, na sitelingi ĩla nene ya kũtwaa mũndũ nĩ metho. Na mooka kũete thĩna, ĩndĩ mũndũ ailika vate vaseo. Nĩkũlya o na silikalĩ yaitũ kwa andũ onthe ĩtonye ũtetheesya sivitalĩ wa Lion, nũndũ nĩwũkaa kwosa andũ no kĩmaiita mana, no kĩmatethya na kũsyũlya metho kumya cataracts. Mũndũ atekwona nthĩ ndetethya. Na ona ũkwona uchumi wa nthĩ wĩthĩĩtwe wĩ mũthũku, nũndũ andũ aingĩ mena mathĩna ma metho maitonya kũtethya wĩa, na andũ maema ũtethya wĩa, uchumi nĩwathũka. Kwoou nĩ wĩto wakwa silikalĩ ĩlikĩlĩĩle tũtethye andũ ma Kenya. Yu enda silikalĩ ĩvikĩe na ũkwata mbau makundi ma ene ala meyumĩlĩtye kũtethya ene nthĩ, na mũno mũno maũndũnĩ ma ũiiti, no kana kũola mathĩna ma metho na ala mekũmbĩlaa ene nthĩ. Nũndũ ũũ nĩ mwingĩ, na ũũ wa metho nĩũetawa nĩ maũndũ me kĩvathũkangan'yo, o mĩĩle ĩla twĩthaa nayo, o maũũ ma kawaida ala mokaa o mũndũnĩ. Ĩndĩ kwa kweli, etha ve kĩndũ kĩthĩnĩtye andũ, nĩ ũwau wa metho. Na ngũlya silikalĩ, nũndũ andũ aa nĩ ma silikalĩ, na sivitalĩ wa Lions weeyumya ũmatetheesye. Ngũlya silikalĩ ĩtetheanĩsye na ikwata na maũya silikalĩ na sivitalĩ wa Lions, no kenda mavikĩe na ũtethya andũ ma ala me Kenya, nũndũ na aingĩ ala me na mathĩna. Kwoou wĩto wakwa nĩ kwa silikalĩ ĩkwatane na sivitalĩ wa Lions, no kenda Akenya matetheke. O ta ũu ĩkũlya makundi ma kĩene namo kũendeea na ũlika isionĩ sya ndũanĩ kumbũla mathĩna ala mekũmbĩlĩte ene nthĩ, na mũno mũno ma mowau ma metho katĩ wa mowau angĩ. Ta andũ ala matonya kwĩthĩwa matonya kwĩyumya tũtetheanĩsye kũiita ũwau ũũ wa metho. Kwoou nĩmakũlya makundi onthe, mashirika, NGOs, ala me area kana matonya kwĩw'a wasya ũũ, makwatane na sivitalĩ wa Lions, no kenda tũtetheanĩsye kũiita andũ, nũndũ mo Lions nĩmeyumĩtye kũtethya andũ. Ndũtonya, andũ na aingĩ tũkĩtaa ũkũtata. Kwoou nĩngũlya silikalĩ ĩlike ndũanĩ, masukulunĩ, nĩ kenda ĩtetheanĩsye na sivitalĩ wa Lions wa metho kũtethya andũ mayo. Kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Mwene kĩvĩla wa mũvĩa wa ũsũvĩku lelũnĩ Road Safety Association, David Kiarie, na mũnyanyae wa mũvĩa wa kũthũima mũendo wa ngalĩ Speed Governors Association, Edward Gitonga, nĩmaĩkĩĩthya kana ĩla mbasi ya Maadili Schools Juja, kaũntĩnĩ ya Kiambu, ĩla ĩnavalũkile na kũaa amanyĩw'a atatũ na angĩ ana kũtiwa na maũmĩsye kana nĩnatĩte mĩao yonthe ya lelũnĩ. Kumana na mbanga ĩĩ, maovisa aa nĩmakũlya ene ianda ala makonetw'e kũĩkĩĩthya kana mbasi ila siũkua amanyĩw'a sinethĩwa lelũnĩ ĩtina wa saa 12 sya wĩoo. Ken. Mbasi ya sukulu wa Maadili Schools ũla wĩ Juja kaũntĩnĩ ya Kiambu ĩnakulumanile kĩsionĩ kya Gitugi kĩla kĩ kaũntĩnĩ ya Murang'a wa thanthatũ ũũ kavindanĩ kala ndeleva wayo ũnaemiwe nĩ kũmĩvĩndũa yosa kona. Vala mbanga ĩsu ĩnatiie amanyĩw'a atatũ me akw'ũ na angĩ ana me na maũmĩsye mai na maendee kũkwata ũiiti. Ĩndĩ kwĩanana na maovisa ma ũsũvĩku wa lelũnĩ nĩ kana ndeleva wayo ndanatũla mĩao na yĩva lelũnĩ, mbanga ĩsu yĩkitĩka. Gari lilikuwa liko sawa na tumeconfirm hilo gari lilianguka kwa kona, halikuwa speed. Nataka kusema for the first time, hata tumejaribu kuangalia hizi magari za hii shule, this school has complied. That is what we have discovered. Tumeona kabisa hii shule imecomply. Tungetaka mashule yote ya comply kama hii shule. Tumepoteza watoto watatu, wanne wako katika critical situation. Tuwaombee Mungu, kwa sababu hili ni janga ambalo ni ngumu. Hii gari ilipata ajali KCG 744 M, si haikutoka kule iliuziwa, iliuziwa General Motors na iliwekewa gavana kule kule. Kwa hivyo, gavana yake iliwekewa at source. Na gavana yake ilikuwa in good working condition. Kama lile gari halikuwa na kidhibiti mwendo kizuri, hatuongei mambo ya ile watoto watatu. Tungeongea maybe half of the bus. Gari ilikuwa na kidhibiti mwendo mzuri. Challenge ilikuwa ni kona. Mavikĩte sukulunĩ ũsu wa kwambĩlĩlya ũũ, David Kiarie, ũla nĩ mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ya kũĩkĩĩthya ũsũvĩku lelũnĩ sya vaa Kenya, e mwamba na Edward Gitonga wa ngwatanĩo ya kũthũima mĩendo ya ngalĩ lelũnĩ vaa Kenya, nĩmaĩkĩĩthya mbasi syonthe mũonza sya sukulu isu ina mathĩna na meva maiweta ta syĩ iwangonĩ ila syaĩlĩte sya kũtembelea lelũnĩ vala menda mĩvĩa ĩla ĩkonetw'e na maũndũ ma ũkui vaa Kenya. Kũĩkĩĩthya ngalĩ syonthe ikuĩte amanyĩw'a yaĩle kwĩthĩwa lelũnĩ syavĩtũka saa 12 sya ya wĩoo nĩ kana kũĩkĩĩthya ũsũvĩku wamo. Kama vile sheria ilikuwa imetokea ama imetolewa, magari ya shule ikifikisha saa 12 pande ile, hakuna haja ya kuja barabarani usiku, halafu tunapata sasa ripoti ile inatokea ni breaking news ya kwamba watoto wetu wameangamia barabarani. Na isiwe ate ni kwa sababu ya hii tu. Tunataka ministry ifuatilie hii sheria ya magari, kukifika saa 12 watulie tu kule wako. Tunataka magari yote ya shule, marori yote, kuna special sticker tunawapatia. Lazima hizi gari zirudi kwa watu wa speed governor, and we are giving them 3 months. Gari zote ziwe zimerudi kwa watu wa speed governor. Ukirudisha gari hapo, utapewa the special sticker ya kuhakikisha hili gari, hakuna gari inapitisha mwendo ambao umewekwa na sheria, 80 kilometers per hour. Kavindanĩ kau, Kiarie nĩwenda mũvĩa wa waki wa malelũ manene vaa Kenya wa KeNHA kũĩkĩĩthya mbano syonthe sya lelũnĩ nĩsyeekĩwa kwa nzĩa ĩla ĩtonya kwoneka kwa ũlaisi nĩ mateleva mũno ĩvindanĩ ya ũtukũ. Nzikayonĩ sya kũolanga mbanga sya ikw'ũ sya lelũnĩ ila kwĩanana na ũkunĩkĩli wa weta ta ikĩtekaa mũno katĩ wa saa 1 na saa 3 sya ũtukũ. Hiyo barabara, mnakumbuka kuna recommendation tumeweka kwa hizo barabara iwekwe cat eye stands ambaye inasaidia dereva kuona kona, kwa sababu ile gari dereva inaonekana kona ndio alishindwa ku negotiate ile gari. Kwa hivyo hiyo gari kona ndio imefanya hiyo gari ianguke. Tunasema na tunarudia, cat eyes ziwekwe. KeNHA, lazima sasa muweke barabara kona zote, tuhakikishe tumeweka cat eyes stand. Ndilivoti ya Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Ken Mũlinge. Ngwatanĩo ya mwaitũ ala mate atwae mũsyĩnĩ wa Ilovi, Nairobi City Single Mothers Lobby Group, nĩyĩũmanĩa vanene athũkũmi ma tene ma silikalĩ ya kaunti ya Ilovi ala maendee kũkitana na mũvango wa ngavana wa oyu Johnson Sakaja wa kũnenga amanyĩw'a lĩu masukulunĩ wa dishi na kaunti. Ngwatanĩo ĩĩ yĩweta kana mũvango ũũ nũmaolele mũio mũnene ta mwaitũ nthĩnĩ wa kũĩkĩĩthya syana syoo nĩsyasoma vate mathĩna na lĩu masukulunĩ, maiweta minista wa tene wa kĩsomo Muthoni Ouko nĩwe wĩthĩĩtwe mũsitalĩnĩ wa mbee kũkitana na mũvango ũũ. Benjamin Mwaka nũkũtũelesya. Mũvango ũũ wa silikalĩ ya kaunti Ilovi wa lĩu masukulunĩ wĩ nguma ta dishi na kaunti nĩwakathĩwa nĩ ikundi imwe kũtetea haki sya mwaitũ ala mate atwae, yaani Single Mothers Lobby Group. Maiweta kuma wambĩw'a nĩ Ngavana Johnson Sakaja wĩthĩĩtwe ũimatetheesya vanene kũmaũĩa mũio mũito wa ngalama ya kĩsomo. Mimi ka single mother, hiyo kitu inaniuma na niuma sana, sababu vile tuliletewa hii dish mtaani tulifurahia sana, tunatoa tu 5 bob. Sasa imagine kitu ikikatwa, mama wenzangu, tutafanyaje? Nĩmatũla mũtĩ ũla waĩ minista wa kĩsomo kauntinĩ ya Ilovi ĩvindanĩ ya ngavana wa kelĩ Mike Mbuvi Sonko, Mwandu Janet Muthoni Ouko, kwa kũendeea kũvĩngĩĩsa mũvango ũũ nthĩnĩ wa mbatũkanu sya koti kwĩsĩla makoani kĩvathũkany'o, no kana kũvalany'a mũvango ũũ ũla waĩ manifestonĩ ya ngavana. We cannot tolerate corruption and misconduct in our government institution, especially when it affects the most vulnerable member of our society, stated I as the chairperson of Nairobi Single Mother Lobby Group. Muthoni Ouko action betray the trust of people of Nairobi and jeopardize the future of our children. Would like Miss Muthoni to come in public and clarify if she has a private enterprise that runs hot lunch. And is this the case why she has gone to court? Kuma mũvango ũũ wambĩĩw'a vaa Ilovi, amanyĩw'a maĩvaa o silingi 5 no kana kũkwata lĩu ũno, kĩndũ kĩla meweta kĩthĩtwe na unĩko mũno kwoo ta asyai. Hata watu wengine tunasikia huku town, watu wanasema pengine ako na interest ya hiyo hot lunch. Unajua kuuza chakula kwa shule ni biashara, na ndio Gavana Sakaja alikuja akatoa hiyo kulipa shilingi 50 na 100. Sasa watu wanalipa shilingi 5. Shilingi 5 si pesa nyingi, unapata kila mtu anaweza kuafford, na pia ina cater for a lot of families pale mashinani. So tunaongea kwa niaba ya single mothers na pia wale wamama wote wako mashinani, especially kule mashinani, kule Dandora, Mathare, Kibera, kule chini kwenye ambapo wajiwezi kwa hizi public school. Tunasema Muthoni Ouko, kabla apeleke haya mambo kotini, akuje atuface sisi kama single mothers, ama hata kama si single mothers, hata hawa mama wote wenye wako mashinani. Na yu menda mũvĩa wa kũlũnga mĩtuo na kũkitana na ũlũsani, EACC, mbee ũkunĩkĩle mĩtuo ya mwandu ũũ Janet Ouko ĩvindanĩ yake e minista wa kĩsomo kaũntĩnĩ ya Ilovi, maiweta ũthũkũmi wake waĩ na masola maingĩ. The Nairobi Single Mothers Lobby Group has uncovered a disturbing allegations of embezzlement of bursary funds by Muthoni Ouko, amounting to 10 millions of shillings. The misuse of public funds has deprived countless children of the education support they desperately need. Vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi, nye nĩtawa Benjamin Mwaka. Nĩ mũno mũsyaĩĩsya maũvoo asu ma Benjamin Mwaka nĩmo tũnenga mwanya wa kwamba ũmelya mata. Twamina nĩtũkĩte ĩngĩ, na twooka nĩtũkũetea maũvoo angĩ. Wakati mwingine, ngori inaweza kupata tu. Wakati mwingine, ni mtu hukuletea ngori. Na kuna wakati, wewe mwenyewe hujiletea ngori. Ngori kukupata ni kitu ya kawaida. Ikija, utajitoa vipi? Hapa Zenka hatukujudge. Na haijalishi ni ngori gani imekupata, tunakujenga ujisort. Ingia Google Play Store, download Zenka na uregister. Tusort ngori zako. Nĩtwasyokethya ovisa mũnene wa MCSK Ezekiel Mutua nĩwakũlya aini matie mawalany'o ala maĩlĩte na mayĩeka kũtũmĩa nzĩa sya mĩtandao kũmantha nguma kwa nzĩa itaĩlĩte. Mutua nĩwatũla mũtĩ amwe ma aini kwa kwĩthĩwa mamanyĩte kũtũmĩa mĩtandao kwa nzĩa nthũku ta nzĩa sya ũlaalai ila syĩthĩawa syĩ na maweku maingĩ kwa ndũa. Aineena kanisanĩ wa AIC Kyamutheke ũla wĩ Mavoko, kaũntĩnĩ ya Masakũ. Kumekuwa na mitindo ya kutunga nyimbo na vitu mingi inasambazwa kwenye mitandao ambayo haifai. Mtu mmoja ameimba wimbo, ameuita Yesu ni Nyandue. Nisameheni kwa kuisema. Nimekuwa nikiiavoid sana. Na nikamwona ametoa nguo, amevalia diapers. Na nikaangalia nikasema, hii sio shida ya kuban. Hii inahitaji tuwe na national conversation about restoring our moral values. If we do not tame the clout chasing on social media, kwa maana tumeonyesha watoto wetu lazima wimbo uwe na uchafu, lazima iwe content iwe sexualized, iwe na matusi na lugha mbaya, we are destroying the foundation of our nation. A nation is only strong when the foundation of its values are strong. Let us not destroy our nation with clout chasing. Naomba turudie misingi yetu ya kijamii na tuongee na watu wanatoka kwenye jamii. Kuna mapastors, kuna familia zao, waongeleshwe, hii wendawazimu iishe. I'm at MCSK to change the plight of musicians. We are going to do it and we'll make sure that music is respected and profitable. Wale wanataka kupitisha pesa ya malipo kwa eCitizen, it's okay. The government can do what the government wants to do. I do not understand how you would pay Eliud Kipchoge through eCitizen. Because music is a talent like football. Music is talent like any other talent. So I don't understand. That's the only question I'm asking. If I am paying royalties to musicians, and it is a private right, what I don't understand is how that will work through eCitizen. Nikionyeshwa tu sina shida, tutakubali ilipwe through eCitizen. For now, my understanding is that music is a private right. The way Kipchoge runs, the way Michael Olunga is in Arab world doing football, analipwa mshahara yake. Sasa hii kila kitu imekuwa eCitizen. Sometimes I think we are getting it wrong, even on things where it does not apply. Aĩmi kuma ndũanĩ ya Kawanjara, ĩla yĩ kauntinĩ ya Embu, nĩmethĩĩtwe maikwatana na kũka na nzĩa sya kwaĩlya na kũkĩlya ũsyaĩthya wa lĩu kwĩsĩla nzĩa sya matukũ aa. Ta nzĩa ĩmwe ya kwaĩlya ũĩmi ndũanĩ ii, aĩmi nĩmatũmĩaa ũvandi wa malĩu ala matonya kwĩka nesa na kwĩana kwa mĩtũkĩ ndũanĩ yoo. O ĩngĩ, nĩmesĩ masoko kĩvathũkany'o ala malĩu moo matonya kũthooa kwa mĩtũkĩ, na kĩtuminĩ kĩĩ maũndũ makonetye ũĩmi nĩmaendee na kwĩka nesa. Asante sana. Thank you. Tangu mwaka wa 2016, mwaka 2017, tuliona mapato kupitia ile masomo ya SHAPE Plus. Maana wametufundisha mambo mingi, wametufundisha mambo ya gender, na zile pesa tunatoa kwa zile nyanya, mimi kwangu nimefaidika kupitia ile masomo. Kwa maana kupitia hii ukulima wa nyanya, nimenunua ng'ombe. Na zile ng'ombe nimenunua sasa, zinanisaidia sana kusomesha watoto, na zikanisaidia kuwekea bibi yangu home biogas. Kwa hiyo bibi yangu hapiki na kuni, anapika na biogas. Hiyo masomo imetusaidia kwa sababu sasa kabla tupande nyanya kama hizi mnaona, tulienda huko Runyenjes, hiyo ndio market ambayo iko karibu na ni kubwa, na tukafanya market survey, tukaona ni wakati mgani ambao nyanya inakuanga na bei mzuri, na tulipojua ni mwezi gani, tukarudi tukatengeneza hii inaitwa crop planting calendar, ndio tujue ni wakati gani wa kupanda, ndio tuweze kumeet ule wakati wa soko ambao bei iko mzuri. Na hata mimi mwenyewe pia nimefaidika kwa sababu nalima pia, tunalima nyanya pia, hata mimi nalimanga nyanya na vitu hizi zingine huwanga tunalima kama wakulima. Na mimi zimenisaidia kwa sababu nimejenga, niko na nyumba, na imeniwezesha pia kwa sababu kuna masomo nasoma, pia najisupport na ile pesa kidogo napata kutoka kwa nyanya na vitu zingine nalima, naweza kulipa school fees. Pia nasupport, niko na familia na nasupport family kupitia kwa huu ukulima ambao naulima. This Masumo farmers is one of the 850 farmer groups that we have trained in the country. We train them on a series of issues, starting from the market. We tell them that they need to do market survey before they select their crops, and then after they select the crops, the technical officers provide the technical training to make sure that the quality required in the market is provided. Kenya is one of the advanced country to mainstream this SHAPE approach. Here we have evidence. This Masumo self-help group, tomato growers, they are the one who increase their income through our extension methodologies, particularly focusing on the market survey. Tũlika kĩwanzanĩ, timu wa Tusker FC nũkwatie ũsindi wa mbao 2 kwa 1 ĩthaũnĩ ya Mozzart Bet Cup round of 16 ĩla ĩthaũkiwe na timu wa Bumbani Stars. Nthĩnĩ wa first half, timu wa Tusker FC ũvingie ndatĩkanĩ ya 24, second half wavinga ndatĩkanĩ ya 65, nayo Bumbani yavinga mbao yoo na ya mũthya ndatĩka ya mbee na ya mũthya ndatĩka 4 mbee wa ĩthaũ ĩno kũthela. Sio. Kiufupi, ile kitu imewasaidia katika hii game ni physical fitness na ni runners, lakini sio ball players. So wanajaribu, lakini hicho ni kitu ambacho nimeona, na pia siwezi sema si mpira, lakini ni labda ni kimbinu, but impression ama kuimpress, mi sikuwa impressed na the game nilikuwa nacheza. Nilikuwa natazamia nione wakicheza mpira mkubwa ambao watoto wangu labda wangehangaika sana, lakini it was a normal game, si ndio? So labda watoto wangu kuna kile wamejifunza pia, na kile kitu imewasaidia Tusker ni exposure na experience. Hakuna ku underrate timu yoyote, vile hatukucheza vizuri pia, na vile pia nimebadilisha timu ndio wengine wapate nafasi ya kucheza. So sikuweka timu yote full, but nimeona nani anaweza fanya.